pemirsa nak. Ba abana seniman ko. Guru abana seniman ko. Oh, siapa ini? Oh, artis organ. Siapa ini? Oh, pemain organ. Siapa lagi? Hah? MC organ. Emangnya ba abana kami seniman ko pemirsa kan halalnya mah. Oh, kok masalah pakaian gini zaman gini pakaian orang banyak nala sopan. Oh, soal mati kerancaan di pentas. Selamat datang kepada bapak-bapak tamu dan undangan. Kurang kerajo di bank tak itu mah. Selamat siang. Ada yang bisa saya bantu? Nah, besoknya itu gitu. Jadi nak boleh awak aku terlalu menganggap remeh dengan profesi orang. Kadang nyo kok seniman bana nyo bertanggung jawab nyo ke anak nyo, kuliah anak nyo di nyo, kuliah sekolah anak nyo di nyo. Bisa lo nyo kuliah tak awak dulu, bisa membiayai duit awak. Tuh tagih di nyo makan orang gaik nyo bagai. Jadi awak aku ndak boleh memandang rendah seseorang, profesi seseorang. Jadi jadi siapapun nyo, sealim apapun nyo, kalau ndak ada guna dan manfaatnya percuma.